ʻiate au ʻa e kau tuli ki he māʻoniʻoni, haʻa vivili kia Sihova. Hanga ki he makatuʻunga ne tā kimoutolu mei ai mo e ava ʻo e luo naʻe mei ai homou keli. Hō mai Laumālie Māʻoniʻoni, fakaava homau loto mo homau telinga, ke mau hiva ʻaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona, he ʻaho ni ʻo fai ai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. Folofola himi ʻe kamata ke tau ngāue mamafa he pongipongi ni, 552 ke tau hiva. Tui ʻo taimi mo ʻitāniti, mau punou atu ki he ʻAfiona. Moʻoni ia. Mau tāpāfua ho huafa ʻEiki. Fakafetaʻi. Sātai Sihova ʻEla ʻEloha. Ko e ʻaneafi ʻa e moʻui ni, hā pē mo mole ngaahi toʻu tangata, Moʻoni ia. ʻEmau tolonga ko e taimi siʻi, hangē ha louʻakau ʻemau ngangana. Moʻoni ia. Ko hai ʻe lau hoʻo ʻofa he tangata, hoʻo fakalaka ai pē ia ki muʻa. Moʻoni ia. Haʻu ha kuonga, lahi ai ʻa e maama, ʻa e poto mo e koloa ʻa e ʻū fonua. Mālō. Veesi fakaʻosi. Mālō hoʻo ngāue ʻi homau kuonga, Moʻoni ia ʻEiki. ʻO ʻai ke teungaʻia ʻemau moʻui. Fakafetaʻi. Fai foki ʻEiki ʻai ke hulu noa ʻa e senituli 21 ni. Mālō. ʻOku ou talitali lelei kotoa kimoutolu ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou talitali ʻa e ngaahi fāmili ʻo e ongo meʻa mali, ʻoku ou meaʻi pē ko e ʻuluaki Sāpate eni ʻo Tēvita pea mo Malia Suli. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻetau aʻusia mai ʻa e pongipongi ko eni ke tau kau fakataha ʻi he malanga ʻi he Siasi ʻo Leotesia. Tuku pē muʻa ke fai haʻatau lotu, fai haʻatau lotu fakafetaʻi ki he ʻOtua, mo ha lotu ke vete ʻetau ngaahi angahala. ʻOku ou tui Siasi ko e faingamālie ʻoku tau ʻinasi ai ʻi he toutou meʻa mai ki Saione, ko e faingamālie ʻo e moʻui ke tau fakalaulauloto ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ne fai ki heʻetau ngaahi moʻui. Pea ʻi he taimi tatau, ke vete ʻetau ngaahi angahala ki he ʻOtua, koeʻuhi ʻoku tau tō mo humu fakaʻaho, kae fakafetaʻi ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua ʻofa, ʻOtua fai meesi ʻoku ne kei ʻofaʻi kitautolu. So let us turn to God into a time of prayer of thanksgiving and a time of forgiveness. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, ko koe ʻemau Tamai, ka ko e Tamai ʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi homau laumālie ki he ʻAfiona ʻi heʻemau aʻusia mai ʻa e pongipongi foʻou ko eni. Lave māfana mai ʻa e hiva ʻo hoʻo siasi. Pea ʻoku mau hiva ʻa e Saame ko e fakafetaʻia mo fakahikihikiʻi ho huafa tokotaha pē. Tuku ʻEiki ke hoko ʻa e Saame ʻoku mau hiva ai ke fakamanatu kiate kimautolu ke mau maʻu ʻa e loto ʻoku houngaʻia, ʻo hangē ko e Saame ʻo e uike ko eni. ʻOku mau fakatahataha mai ki Saione pea mo e sētuata ʻo e Siasi ʻo Leotesia, pea mo e kāingalotu, kae ʻumaʻā ʻa e ongo mātuʻa pe ko e ongo tamaiki kuo na faʻu fāmili foʻou. Tuku ʻEiki ke hoko ʻa e malanga mo e lotu mo e hiva ʻoku mau fai ʻi he pongipongi ko eni, ko e fakamanatu ʻo e loloto ʻo e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fai kiate kimautolu. ʻOku mau fakamālō atu ʻi hoʻo kei tali kimautolu, hoʻo kei fanongoa ʻa e tautapa ʻoku mau fai atu ki he ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ʻe Tamai ke hō mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ki he potu siasi ni. ʻA e ngāue fakamisinale ʻoku nau fai, koeʻuhi ko e ui ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fai kiate kimautolu kotoa pē ko e fānau ʻa e ʻAfiona. ʻOku lōlahi ʻa e ngaahi meʻa ke fai hono fakafetaʻia mo fakamālōʻia ho huafa. Ka ʻi he taimi tatau ʻoku fakamanatu mai hoʻo folofola, taimi lahi ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe ko e Mīsaia koe pe ʻikai ʻi heʻemau moʻui. Kae fakafetaʻi ʻoku mau maʻu ha ʻOtua ʻofa pea ʻOtua faʻa fakamolemole, ʻOtua fai meesi. ʻOku mau fanongoa hoʻo folofola ke hoko ko e kāpasa ki heʻemau moʻui, ke fakatonutonu homau ngaahi ʻalunga, ke mau ʻilo tā ko e ʻAfiona ko e Mīsaia ia, ko e Tuʻi moʻoni ia ʻemau moʻui. ʻOku mau kole fakamolemole atu ki he ʻAfiona. Pea ʻoku mau vete atu ʻemau ngaahi angahala ki he ʻAfiona. Fakamolemoleʻi ʻemau vaivai. Fakamolemoleʻi ʻemau tō mo humu. Fakamolemoleʻi ʻe Tamai kapau ʻoku lahi he ngaahi taimi ʻemau fonongaʻanga ʻoku mahuʻingaʻia ange kimautolu ʻi he paʻanga pe ko e koloa, pe ko e ako ʻemau fānau. Tuku ʻEiki ke hō mai ʻa e kelesi fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Fakamaʻa homau sino, homau ʻatamai, kae meʻa tēpū homau laumālie. Mau lotu ʻe Tamai koeʻuhi ko e ouau malanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku mau hapai atu ki he ʻAfiona ʻa e siasi hono kotoa pē. Tuku ʻEiki ke hoko ʻa e foʻi taimi ko eni ko ha taimi ke mau fanongo, pea mau fanongo ke tonu. Pea fakaava homau loto ke tali ʻa e fekau mo e folofola ʻa e ʻAfiona. ke liliu ai mo fakamoʻui ai ʻemau moʻui. Ke hoko atu, ʻe Tamai, ʻemau ō ki māmani, ke ngaohi ʻa e kakai kotoa pē ke hoko ko e kau ako ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau lotu, ʻe Tamai, ʻo hūfia mo tekaki atu ki he ʻaofinima ʻa e ʻAfiona ʻa siʻi ongo meʻa malini foʻou. Tuku, ʻEiki, ke hoko ʻa e kovinānite naʻa na fai ʻaneafi ko ha fakataipe ʻo e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fai ki heʻena moʻui. Fai tāpuekina ʻa e fonongaʻanga mo e ʻepoki foʻou ʻena moʻui. Pea tuku muʻa ke tuʻuloa pē ʻa Kalaisi ʻi heʻena nofo mali. Setuata eni mo e toenga ʻo e siasi, kae ʻumaʻā e kau ʻaʻahi mo e ngaahi kaungā maheni ʻoku mau kaungā kau ʻi he pongipongi ni. Fai tāpuekina mai, ʻe Tamai. Tuku, ʻEiki, ke mau ngāue fakataha, ke mau pukepuke ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona, ko e kaveinga pē ia kuo mau fononga mai mo ia. Ke hoko, ʻe Tamai, ko e fakalotolahi ki he moʻui pea mo e ngāue ʻoku mau fai. Fanongoa ʻa e tautapa ʻoku mau fai atu ki he ʻAfiona. ʻI he huafa pē ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e Saame te u lau atu he ʻaho ni, ko e Saame 138. Tau lau pē ʻa e anga mai ni. Te u fakafetaʻi kiate koe ʻaki hoku loto kotoa, ʻi he ʻao ʻo haʻa ʻOtua te u tautapa ʻape ki he ʻAfiona. ʻI he ʻaho naʻa ku tautapa ai, naʻa ke tali, Naʻa ke ʻomi ha ivi ki hoku laumālie, pea u toʻa ai. Pea te nau puaki ʻa e ngaahi ʻalunga ʻo Sihova, he ʻoku lahi ʻa e langilangi ʻoʻona. Neongo he kapui au he mamahi, ka te ke tauhi ʻeku moʻui, te ke mafao atu ho nima, telia ʻa e ʻita ʻa ho ngaahi fili na. Pea ko ho nima toʻomataʻu te ne fakamoʻui au. mālieʻia ko eni ke fai ha fakamālō ki he kau hiva ʻeiki ʻo Leotosia. Mālō muʻa hoʻomou kei pukepuke ʻetau ngāue, neongo ʻoku ongosia he ngaahi fatongia ʻo e fāmili, pea ʻoku ou toki ʻilo eni he ʻaho ni Setuata ʻoku poto lelei ʻa Laimoana he hiva. Ko e tauhi e taimi, hē? Moʻoni pē ʻa e Saame ʻo e ʻaho ko eni ʻoku mou hiva ʻaki, te u fakafetaʻi kia Sihova ʻi he ʻao ʻo haʻa kakai, pea te u tā hape ki he ʻOtua. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha hape, ka ʻoku mou ngāueʻaki homou ngaahi leʻo ke fakalāngilangiʻi hotau ʻEiki. Fakamālō atu kau hiva. Ko e lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu he pongipongi ni, toʻo ia mei he Kosipeli ʻa Mātiu, vahe 16, ʻa ia te u kamata lau mei hono veesi 13 ki he 20. Mātiu vahe 16, veesi 13 ki he 20. Pea kuo aʻu ʻa Sīsū ki he feituʻu ʻo Sesalia Filipai, naʻa ne fehuʻi ki heʻene kau ako ʻo pehē, Ko hai nai ʻa e Fānautama ʻa e Tangata ʻi he lau ʻa e kakai? Pea nau pehē, Ko e lau ʻa e niʻihi ko Sione Papitaiso, ka ko e niʻihi ko ʻIlaisiā, pea ko e niʻihi ko Selemaia, pe ha taha ʻo e kau palōfita. Pea pehē ange ʻe ia, Ka ko hai au ʻi he lau ʻamoutolu? Pea tali ʻe Saimone Pita ʻo ne pehē, Ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē kiate ia, Hā monūʻia ka ko koe ʻe Saimone Pita Pā-Siona, he ʻoku ʻikai ko e kakano mo e toto naʻe fukefuke kiate koe, ka ko ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ko eni ʻeku lea foki kiate koe, ko Pita pe maka koe. Pea ʻi he funga maka ni te u langa ai hoku siasi, pea ʻe ʻikai mālohi ki ai ʻa e ngaahi matapā ʻo Hētesi. Te u ʻatu kiate koe ʻa e ngaahi kī ʻo e puleʻanga ʻo hēvani, pea ʻilonga ha meʻa te ke fakangofua ʻi māmani, kuo fakangofua ia ʻi hēvani. Naʻa ne toki tapou ki he kau ako, ke ʻoua te nau fakahā ki ha taha ko ia ia ʻa e Mīsaia. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Hō mai Laumālie Māʻoniʻoni ki ho kakai. Hō mai Laumālie Māʻoniʻoni ki hoʻo sevāniti. Tuku ke u lea taʻetoeafe ʻi hoʻo folofola. Pea fakaava ʻe Tamai ʻa e loto hoʻo kakai ke nau tali hoʻo folofola. Fanongoa ʻe Tamai ʻemau telinga ke mau fanongo ki hoʻo folofola. Holy Spirit, come upon us in this moment. Still our hearts and open our ears to hear you, so that our lives may be transformed forever, so that we know that you are our Messiah. In Jesus' name we pray. Amen. ʻOku ou fakatapu heni ki he Tolu-Tahaʻi ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he poto tapu ni. Fakatapu ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻo houʻeiki. Fakatapu kia Vakalepo, Fakanaʻunaʻu e Fonua, Malukava mo Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he sētuata ʻo e siasi ni. Pehē ʻeku fakatapu mavahe ki he ongo meʻa mali ni, Tēvita Kaʻumāmalia Suli. Fakatapu ki he ongo fāmili, kae ʻumaʻā ʻa e siasi hono kotoa pē, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku totonu ke fai hono fakatapua. Kae ʻatā mo au ke u fai ha poupou mei he ongo lēsoni ʻo e ʻaho ko eni. Ka kimuʻa ia, tuku pē muʻa ke u puke e faingamālie ko eni ke u fakamālō ki he sētuata. Koeʻuhi ko e malanga ʻo e ʻaho ko eni, ko e malanga ia homou sētuata. Sētuata ʻo Leotosia. Fakamālō hoʻo, for giving up your pulpits, faʻa lea ki he kau pālangi. Ke u kau ʻi he tūtuuʻi ʻa e koloa folofola hotau ʻEiki. Lau ko e koloa mo e tāpuaki kiate au. Ko e faingamālie pē ʻoku ou ʻinasi ai ke tūtuuʻi e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai te u kalo mei ai. Ka ʻoku ou ongoʻi e ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e ongo meʻa mali ni. Kae tuku pē muʻa ke tau fakatahatahaʻi hotau fakakaukau mo hotau loto ki he ongo lēsoni naʻa tau fanongoa. Tala mai e Saame ʻo e pongipongi ni, te u fakafetaʻi kiate koe ʻaki hoku loto kotoa, ʻi he ʻao ʻo ha ʻOtua, te u tā hape ki he ʻAfiona. The opening words of Psalm 138 says, "I give you thanks, O Lord, with my heart. Before the gods I sing your praise." Ko e tokotaha faʻu Saame ʻoku ne akoʻi kitautolu siasi ki he taha ʻo e ngaahi tali totonu ʻoku totonu ke tau ʻave ki he ʻOtua. Ko e tali ko ia, ko e loto, pe ko e moʻui houngaʻia. Ko e kaveinga ʻeku malanga ʻoku pehē mai, ko ha hiva ʻo e loto houngaʻia mo ha fakavaʻe ʻo e tui kia Sīsū Kalaisi. My sermon theme is a song of gratitude and a foundation of faith found in Jesus Christ. ʻOku ou manatu ki he taimi naʻa ku tutupu hake ai ʻoku ou kei siʻi, pe ko e taimi kotoa pē ʻoku foaki mai ai ha taha kiʻi meʻa lelei kiate au. Particularly taimi ko eni ʻoku ou fuʻu siʻisiʻi ʻaupito ʻoku ou ʻalu ki he lotu pea mo e fāmili, pea kapau te u tangi ʻi ai kiʻi finemotuʻa ʻoku ne toʻotoʻo hake ha kiʻi lole. Pea taimi ko ē ʻoku ne ʻomai ai kiate au, pea tātā mai ʻeku faʻē kiate au, ko e hā e lea te ke fai? What are you going to say? Thank you. How many of us this morning can recall the times when our parents and grandparents would teach us what to say at certain times? Ko ha toko fiha nai pongipongi ni te ke lava fakakaukau mo manatuʻi e ngaahi taimi naʻe akoʻi mai ai ʻe heʻetau mātuʻa pe ko ʻetau ngaahi kui, ʻa e ngaahi lea ke tau fai ʻaki pe ke tau ngāueʻaki, ʻi ha taimi ʻoku fai atu ha taha kiʻi ngāue lelei, pea pe ʻe fai ha lea lelei atu kia kita. ʻOku tau sio ki he ongoʻi ko eni ʻoku fakahā ʻi he Saame 138. ʻA ia ʻoku fakahoko ai ʻe he tokotaha tohi Saame ni ha hiva ʻo e fakafetaʻi ʻi hono fakahaofi ia ʻe he ʻOtua mei he fakatuʻutāmaki. I also recall another time. I grew up in New Zealand, and so I come from a line of many mothers. I think there's like, mahalo ko ʻeku fanga faʻē ʻoku toko valu nai pe toko hiva ʻeku fanga faʻē. Pea ko e taimi kotoa pē ʻalu ʻeku fanga faʻē ki he ngāue, ʻoku laku mai e fanga mokopuna ki heʻeku kui. And I stayed with my grandmother with all our cousins during that time. And I recall the stories of my grandparents, particularly my grandmother. Pea ko e taimi ko ē te mau nofo ai pea mo ʻemau kui, faʻa talatalanoa mai ʻeku kui kiate kimautolu fanga makapuna ʻi he taimi naʻe maʻu faingamālie ai ke maʻu faingamālie ke nofo ʻi Nuʻusila. And my grandmother would tell us about the times, ʻa e fetuku mai ko ē ʻa e fāmili, ʻene fāmili mei Tonga ki Nuʻusila ke nau maʻu faingamālie. Pea ʻi ai e lea ʻeku kui naʻa ne pehē, kuo aʻu ki ha taimi fānau, ko e kakai ko ē naʻa nau tokoni ki ai, ʻoku ʻikai ke nau toe manatuʻi nautolu au. Nau moʻui ngalo. Kuo ngalo ʻa e loto houngaʻia, the heart of gratitude, ʻi ha ngāue naʻe fai atu ʻa e kui ko eni kiate kinautolu. ʻOku ou tui ʻi he pongipongi ni, ʻoku aʻusia ʻe Tēvita pea mo Malia, I hope, ʻa e uho ʻo e Saame ʻo e pongipongi ni. I'm sure this morning there are many things going through Tevita and Malia's mind as they hear Psalm 138 resonating with their hearts this morning as they symbolize their marriage yesterday, but today, regardless of the joys and the blessings and the gifts that were received today, yesterday, they are here in church. Mahalo pē ʻOku ʻi ai ʻa e loto houngaʻia he ongo tamaiki ko eni kuo na aʻusia, ʻoku na ʻi he falelotu ko eni ʻi he ʻuluaki Sāpate ʻo ʻena mali. My hope is that as you both sit here today, that your hearts will at some point feel gratitude and thanksgiving to God. Maybe even to your parents, to the family members, whoever it might be, in recognizing the love and the support that you have received, no matter what that looked like. The psalmist says, "I give you thanks, O Lord, with my whole heart. Before the gods I sing your praise." ʻOku ʻi ai nai ha taimi ʻoku tau nofo ʻo fakakaukau ke tau hiva ha hiva foʻou, pe ko ha hiva ʻoku haʻu mei ha loto ʻoku houngaʻia? How many times have you ever felt gratitude? ʻOku ke houngaʻia nai ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai atu kiate koe, siasi? Hangē ko e lea ko ē ʻeku kui, kuo ngalo ʻa e ngāue pe ko e ʻofa naʻa ku fai ki he ngaahi fāmili ko eni. ʻOku ʻi ai nai ha taimi ʻoku ngalo ʻiate kitautolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate kitautolu, pea mole ʻa e loto houngaʻia? Ko e Saame eni ʻo e ʻaho ko eni. Ko e Saame 138 ko ha himi ʻo e fakafetaʻi. ʻOku tala he kau teolosia Tohi Tapu naʻe faʻu ia lolotonga ʻa e taimi ʻo e puleʻanga fakatuʻi ʻa ʻIsileli. ʻOku ne tapua atu ʻa e ngaahi fakahāhā fakafoʻituitui mo fakakolo loloto ʻo e falala mo e fakahikihiki ʻi he faitōnunga ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻa e Saame 138. Ko e fakataha ʻa ʻIsileli pea mo Siuta, ʻo nau faʻu e Saame ko eni, ʻo fai ai ʻenau fakahā ʻenau ʻofa mo ʻenau fakahā ʻa e faitōnunga ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua kuo fai kiate kinautolu. ʻOku fēfē nai kitaua, siasi? When communities come together, there should be gratitude and thanksgiving. ʻOku totonu ke ʻi ai ʻa e loto hounga mo e loto fakafetaʻi. ʻAneafi ʻoku ʻikai puli kiate kimoutolu, siasi, naʻe hoko e ongo fāmili ʻa e ua ʻo taha pē. ʻOku ʻi ai nai ha loto houngaʻia ʻi he fakataha kuo fai e ongo fāmili? Fēfē nai ʻa e siasi, ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku lava ke tau ngāue fakataha mo e ngaahi vaʻa kehekehe? ʻOku ʻi ai nai ha loto houngaʻia he taimi ʻoku fakataha ai ha puleʻanga mo ha puleʻanga, pe ko ha fāmili mo ha fāmili? ʻOku hanga ʻe he Saame ʻo e pongipongi ni ʻo fakaafeʻi kitautolu ke tau toe tokanga ange ki he moʻui houngaʻia mo fakafetaʻi. He ko e moʻoni ʻetau fononga pilikimi ʻoku tau faʻa moʻui ngalo. ʻIkai ngalo ia au ʻa e lea ʻeku kui naʻe fai mai kiate au. Pea pehē ʻeku kui kiate au mo e fanga mokopuna, ka ʻi ai ha taimi ʻoku ke tutupu hake ʻo fefine, ʻoua te ke moʻui ngalo. Manatua ʻa e kakai naʻe ʻofaʻi mai kia koe. Manatua ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki hoʻo moʻui. He ko e makatuʻunga ia ʻa e langa ʻo ha fāmili. I find in our times, I know that when you look at the health of us human beings, ʻoku ʻi ai pē ngaahi mahaki kehekehe ʻoku tau ʻinasi kotoa ai. But I'm finding as I continue to grow and I see and observe ʻi he tuʻunga ʻoku ou aʻu ki ai, ʻoku ou lava ke sio ki he lōlahi ʻa e ngāue ʻoku fai he siasi, mo e lōlahi ʻa e kau muimui ʻo Kalaisi. Ko e kakai moʻui lelei eni ʻoku nau puke ʻi he ngaahi faʻahinga mahaki ʻoku ui ʻe au ko e dementia. ʻOku kehe pē ʻa e dementia ia ʻoku mahino ko e dementia he ʻoku ʻi ai e faitoʻo ʻa e toketā, ʻoku ʻi ai e ngaahi faleʻi ʻa e toketā ʻoku ʻomai ki he kakai ʻoku pehē. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahinga dementia fakalaumālie ʻa e lotu, ʻoku tau lue holo pē pea mo e loto ngalongalo mo e mole e manatu. Mole e manatu ki he ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai ki heʻetau ngaahi moʻui. Mole e manatu ki he kakai naʻa nau tuʻu mai ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Mole e manatu ki he ngaahi ʻofa fakaʻakapei ʻoku fai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Ko e ʻofa mo e uho ʻo e loto ke langa hake ʻa e fāmili mo e siasi mo e community, ʻoku kamata ke ʻoua toe maʻu ia. Ko e ʻuhinga e siasi, ko e māhina kotoa pē ʻi he siasi fakatahataha ʻoku fai ai sākalamēniti. This is why we come at the Lord's table and we come and we break bread and we drink the cup to remember. Ko e hā e lea ʻa Sīsū he taimi naʻa ne pakipaki ai e mā? He said to his disciples, "When you eat of this bread, remember me. When you drink of this cup, remember me." Remember ʻa e fai feilaulau ʻa e ʻOtua naʻa ne fai ʻi he funga kolosi, koeʻuhi ko koe pea mo au. Ka ʻoku mālie ʻa e aʻusia ʻa e faʻu Saame ko eni ʻoku ou ako ai. Fakamanatu kiate kitautolu. Ka ʻi ai ha taimi ʻoku tau moʻui ngalo ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, tau foki mai ki he Saame ko eni ʻo toe vakavakai naʻa ʻoku totonu ke toe fakaleleiʻi ʻetau hiva. Fukeʻi e peesi ke tau toe hiva mei ha hiva ʻoku foʻou, pe ko e hiva ko ia, ko e hiva mei ha loto houngaʻia. He ko Sihova pē te ne lava ʻo fakahaohaoaʻi kitautolu ʻoku lave ki ai ʻa e taha e ngaahi veesi ʻo e Saame ko eni. Ko Sihova pē te ne fakahaohaoa ʻa e meʻa ʻoku kau kia kita. Pea pehē leva e faʻu Saame, ʻoua te ke liʻaki au, ʻe Sihova, ʻa e ngāue ho nima. Meʻa ʻe he faʻu Saame, ko e ngāue ko ē ʻeku nima, te u fai angahala au ia. Ka ko e ngāue ko ē ʻa e nima ʻa Sihova, te ne fakamoʻui, te ne fakatonutonu, te ne fakamaama ʻa e fonongaʻanga ʻoku poʻuli. Ko e tui siasi, ʻi he taimi pē ʻoku tau aʻusia ai ʻa e hiva ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua mei he loto houngaʻia, pea fakavaʻe leva hoʻo hiva ko ia mo hoʻo ngāue ʻi he tui kia Sīsū. Talanoa ʻa e Kosipeli ʻo e pongipongi ni. ʻAlu atu ʻa Sīsū ʻi Sesalia Filipai. Toki ʻosi ʻa e ngaahi moʻui fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. ʻEne fakaʻā ʻa e kui. Pea ko e muimui mai eni ʻa e kakai mo e kau ako. Pea lea ʻa Sīsū ki heʻene kau ako, ko hai au ʻi hoʻo lau? Who do you say that I am? Ko hai au ʻi hoʻo lau? Pea pehē ʻe niʻihi, oh, you are John the Baptist. Ko ʻIlaisiā koe, mahalo ko e palōfita koe. Ko Selemaia koe nai? Pea toe ʻeke ʻe Sīsū ʻa e fehuʻi ko eni ki heʻene kau ako, but who do you say that I am? Pea tali leva ʻe Pita Saimone, ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. You are the Messiah, the Son of God. Siasi ʻo e ʻEiki, fiemaʻu ia ke toe fakamanatu pe ʻoku hanga he folofola ko eni ʻo fakamanatu kiate kitautolu ʻa e maka ke tupulaki ai pe ke langa ai ʻa e fāmili pea mo e siasi. Fakafetaʻi ʻoku tau maʻu ha ʻOtua ʻoku ʻikai ke toe sio ki mui ki heʻetau ngaahi tōnounou mo ʻetau tō mo humu. Ka ʻoku fakamanatu mai ʻe Pita kiate kitautolu, ko hai ʻa Sīsū ʻi hoʻo lau? Who do you say Jesus is to you? Pe ko e hā e ngaahi founga te tau lava ʻo fakahā ai ki māmani, ko Sīsū, ko e Mīsaia ia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Fakamanatu mai ʻa e Saame ʻo e pongipongi ni ke tau toe tokanga ange. Kapau ʻoku tau tui ko Sīsū, ko e Mīsaia ia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e hā leva hoʻo ngāue te ke fai? How will you declare that Jesus is the Son of God and let people know that you follow Jesus, the Son of God, who is the Messiah? Tuku ke hoko ʻa e Kosipeli ʻo e pongipongi ko eni ko e fakamanatu kiate kitautolu, tau toe langa ʻi he funga maka ko Sīsū Kalaisi. Pea tau ʻalu he fononga he uike ko eni ʻo toe fakalaulauloto, Ko hai ʻa Sīsū ʻi hoʻo lau, pea tuku ke moʻui ʻa Sīsū ʻi he moʻui ʻoku tau fai, mo e hiva ʻoku tau fai, Siasi ʻo e ʻEiki. Tēvita Kaumaʻamalia, I pray that as you continue in your journey, and I acknowledge you both. We're not having the wedding ceremony again, but I acknowledge you both in your first Sunday. To continue to remember and reflect on who is Jesus Christ to you both as husband and wife. And let Jesus Christ the Rock be your testimony to continue to guide you both, to lead you forward, and to strengthen the love that you have found in our God, found in Jesus Christ. Siasi ʻo e ʻEiki, tau hiva ha hiva foʻou, pea tau hiva ha hiva mei ha loto ʻoku houngaʻia, pea tuku ke fakavaʻe ia ʻaki ʻetau tui kia Sīsū Kalaisi he ʻaho ni ʻo fai ai pē ke taʻengata, ʻi he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Folofola himi ke tau toe hiva ai, 468 e himi, 468, mou meʻa hake ke tau hiva. Ko Sīsū kuo pau moʻona ke tuʻi fakaleveleva. Mālō. ʻE punou pē ki ai kotoa ʻe he faʻahinga mo e lea. ʻE tupu pē ʻa e monūʻia, ha potu te ne aʻu ki ai. Hangē ha ngoue ʻuheina, ʻo lahi hono tāpuaki. Mālō ʻEiki. Veesi fakaʻosi. Ko e ngaahi meʻa naʻe mole muʻa he hinga hotau ʻuluaki, ʻe toe ʻomi he ʻOtua ʻo tufa he fānau tamana. Mālō. Ko e kole pē muʻa ke u fakatulou atu, pea ko e kole pē muʻa ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi fakatapu kuo aofaki mai mei muʻa ni. Kae ʻatā pē muʻa mo au ke u fakafofonga atu ʻa ʻetau ngaahi fatongia, ko ia ko e uike foʻou ʻoku tau fononga ni. Teʻeki ke fakafofonga atu ʻetau ngaahi fatongia, ʻoku ʻoku ʻuluaki tuku ai pē ʻa e tuku kolōlia ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. Ko ia ko ʻene ʻuli mo tafoe ʻetau ngaahi moʻui, pea tau aʻusia mai ʻa e pongipongi fakakoloa ko eni. Tuku pē muʻa ke u fakafofonga atu ʻa e siasi kiate koe Faifekau Kaluisa Suli. Ko ia ko e ʻaho fakakoloa ko eni. Pea moʻoni pē ʻa e malanga ʻoku tau fanongoa, ʻoku houngaʻia pea fakafetaʻi. Ko ia ko e tali lelei ʻa e fakatangi naʻe fai atu ki he feituʻu na, ke ke lava mai ʻo tuku ha koloa maʻa e siasi he pongipongi ko eni. Mau lau monū pea mau lau tāpuaki. Ko ia ko e tau kei ʻilo fakapapau ʻoku ne kei ʻi vaka pē ke fai hotau taulama. Pea ʻe fakafofonga atu ʻa e ngaahi fāmili ʻo e siasi kiate koe ʻi he pongipongi ni. Fakatauange pē ki he ʻOtua ke ʻatu ha ivi, ʻatu ha kelesi ʻoku lahi. Fakapulupulu ʻaki koe kae ʻumaʻā e hoa, kae ʻumaʻā e fānau, ko ia ko e toʻo fatongia ʻi heʻene lotu. Pea ʻe fakafofonga atu e siasi ʻi he pongipongi ni. Pehē foki ʻa e fiefia ko ia ko e fāmili foʻou ʻoku tau mātā ʻi he pongipongi ni. Pea Tēvita kae ʻumaʻā Malia, ʻoku hounga kiate kimautolu. He ʻoku mau ʻilo fakapapau, Tēvita, lahi hoʻo tokoni. Naʻa ke hoko ko e taki ʻo e Potungāue Talavou. Naʻa ke hoko ko e sekelitali. Ka kuo ke aʻusia e poku foʻou ʻo e fonongaʻanga. Fakamālō atu. Mālō e fai fatongia. Pea moʻoni pē lau, ko e ngāue lelei, toe ʻatu mo e fatongia ke hoko atu. Fakatauange pē ke kava e ʻOtua ʻi hoʻomo kiʻi fāmili, ke tuʻuloa, ko ia ko e fononga ʻoku tau fai he maama ko eni. Pehē foki e talitali lelei kimoutolu kotoa pē, siʻi kau ʻaʻahi, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili, mou lava mai he pongipongi ni ke tau fanongoa ʻene folofola. Ko ʻetau ngaahi fatongia, ko e matalaʻiʻakau ʻo e ʻaho ni, fakamālō atu ki he fāmili ʻo Tupou kātoa, kae ʻumaʻā e fāmili ʻi he fakamatalaʻiʻakau ʻo e pongipongi ni. Ko e fakamatalaʻiʻakau ki he uike kahaʻu, fakaongoongo atu pē ki he kalasi ʻaho ko e ʻOfa Moʻoni, koeʻuhi ko e matalaʻiʻakau ʻo e uike kahaʻu. Ko e fakamanatu atu pē koeʻuhi ko ʻetau malanga ʻi he Sāpate kahaʻu, ʻoku lava mai ʻa e faifekau ʻo e Potungāue, Vala Motupalu, koeʻuhi ko ia ʻoku ne fai ʻa e malanga ʻo e Sāpate uike kahaʻu, mo fai ai ʻa e papitaiso ʻa e ongo fāmili ʻe ua ʻi he uike kahaʻu. Ko ia ʻoku kole atu ai koeʻuhi ki he ongo fāmili ko e papitaiso e fānau, teuteu ange koeʻuhi ko e uike kahaʻu ʻe lava mai faifekau ʻo tō hotau koloa, pea fai ai e tāpuaki e papitaiso ʻo e fānau ʻa e uike kahaʻu. Fakamanatu atu pē koeʻuhi ki he youth ʻa e fānau, ʻi he efiafi Falaite kotoa pē, he Falaite ʻi he taimi 6, fai pē ki he holo. Ko ia kātaki koeʻuhi tokanga ange ki he toʻutupu, koeʻuhi ko e Falaite, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku tau hanga ki ai he kahaʻu. ʻOku fakafofonga atu pē ʻa e kole pea mei he ongo fāmili, fāmili ʻo Tēvita kae ʻumaʻā Malia, ko e kole atu pē ka hili pē muʻa ʻa e malanga, fakaafeʻi kotoa atu kimoutolu ʻa e siasi, kae ʻumaʻā e siʻi kau ngaahi maheni, kae ʻumaʻā e ongo fāmili. Fakaafeʻi atu kimoutolu kotoa ʻe he ongo meʻa mali ke tau ʻosi pē ʻa e maʻuʻanga kelesi, tau lava kotoa atu ki he falekai Mākoni, koeʻuhi ke fakakakato ai e ngaahi fatongia, pea mo e ʻofa kuo na fai, koeʻuhi ko e fononga ʻoku tau fai. Ko e kole atu koeʻuhi ko e hili pē ʻa e malanga, fakaafeʻi atu kimoutolu kotoa, koeʻuhi ki he ngaahi fatongia ko ia ʻi he tuku ʻa e lotu ki falekai. Ko e ngaahi meʻa pē ia ʻoku ou manatua ke fakahoko atu, manatua atu ai pē, ko e fakamanatu atu pē koeʻuhi ko siʻi tau kau toulekeleka, kae ʻumaʻā siʻi kau faingataʻaʻia, ke manatua atu muʻa mo e ngaahi lotu fāmili, koeʻuhi ko e fononga ʻoku tau fai. Kole atu pē muʻa fakamolemole ki he punake, kātaki pē muʻa fai mai haʻatau hiva, kae fai ʻetau lī meʻaʻofa. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, ʻoku mau lea fakataha pea mo Pita he pongipongi ni. Ko koe ʻa e Mīsaia, pea ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Ko ʻemau lotu ia, Tamai, ke hokohoko atu ʻemau langa ʻi he funga maka ko Sīsū Kalaisi. Pea tuku, ʻEiki, ke hoko atu hono vakavakai pea toe fakaleleiʻi ʻa e fakavaʻe ʻo ʻemau moʻui. Is our foundation built on our Lord Jesus Christ, or is our foundation built on material success or our own self-interest or whatever it may be? Ko ʻemau lotu, ʻe Tamai, koeʻuhi ko e folofola kuo mau fanongoa, koeʻuhi ko e siasi mo e feilaulau kuo nau fai ʻi he pongipongi ko eni, mau lotu ha tāpuaki mei he ʻAfiona. Ke hoko ʻa e ngaahi feilaulau ʻoku fai he ngaahi fāmili ʻa e siasi mo e kau ʻaʻahi ko e tokoni, ko e poupou ki he ngāue ʻoku fai ʻe he sētuata pea mo e mēmipa ʻo e Siasi Leotosia. Tuku, ʻEiki, ke toe fakalotoa ʻemau moʻui ki he langa ʻi he funga maka ʻa e ʻAfiona. Pea tuku, ʻEiki, ke toe fakalotolahi ʻemau moʻui ke mau utu mau uku ʻi he loto houngaʻia, kae muʻomuʻa ʻemau loto houngaʻia ki he ʻAfiona. Fakafonu mai, ʻe Tamai, mei loto langi na ʻa e kātupa ʻo e ngaahi, mei he kātupa ʻo loto langi ʻa e ngaahi kato ʻo e siʻi ngaahi fāmili ni kuo nau fai e feilaulau. Pea tuku, ʻEiki, ke mau mātuku pea mo e ʻofa, pea mo e kelesi ʻa e ʻAfiona, ke hoko atu ʻa e ngāue kuo ke ui kimautolu ke mau fakahoko he ʻaho ni ʻo fai ai pē ke taʻengata. ʻIa Sīsū Kalaisi, ka ko koe pē ʻEiki homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola himi ke fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue he pongipongi ni, 646 ʻo e himi ke tau hiva. Ko ʻeku ngāue tuʻukimuʻa, ke lau ʻa e mālō he ʻOtua, ke tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au he taʻu kotoa. Mālō. Ko e taimi foki naʻa ku fou he vaʻi hala talavou, naʻa ne ʻafio he fufū ʻo puke au ke ʻoua ʻe humu. Mālō. Veesi fakaʻosi. ʻEiki, te u hiva pē hoʻo ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa, ʻo fai hoʻo fakahikihiki ʻi taimi mo ʻitāniti. Mālō, ʻEiki. ʻoku mamae tatae ʻo e ʻatamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi homou ngaahi loto mo hoʻomou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū, pea ke hoko atu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻiate kimoutolu ni ʻo naʻa hili kae fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. Siʻi